Di film Warkop, Om Indro itu sering beradu peran dengan wanita seksi pada zamannya. Kayak Kiki Fatmala, Eva Arnas, Diding Boneng. Ya. Syutingnya juga di pantai, bareng cabe-cabean. Jadi selain gila Om Indro, moralnya juga rusak. Om Indro bilang katanya materi gue absurd. Ya, lu tonton film Warkop. Iya. Masa ada adegan Dono waktu itu pacarnya Madonna kan. Madonna pergi ke Amerika naik pesawat. Dono ngejar ke bandara. Pesawat udah terbang kan. Dipanggil sama Dono. Madonna, pesawatnya mundur. Ini apaan? Nyalain orang absurd, dia sendiri absurd kan? Ya ampun, Om Indro. Itu pesawat